heboh. Binatang yang unik, lihat videonya. Ada yang unik dari hewan berkaki empat ini. Ia lahir dari perselingkuhan induknya yang merupakan kedelai dan zebra. Binatang unik ini kemudian dikenal dengan sebutan Zonkey. Zonkey lahir di pusat penangkaran binatang Florence, Italia pada Sabtu 20 Juli 2013 waktu setempat. Meski fisiknya seperti kedelai, namun Zonkey memiliki corak belang berwarna hitam putih seperti zebra. Corak tersebut terlihat jelas pada bagian kaki dan samar pada bagian tubuh. Bulunya pun lebih mirip dengan kepunyaan zebra. Selain itu, Zonkey yang lahir di Florence juga memiliki otot-otot layaknya zebra. Kehadirannya tentu memberikan warna baru pada generasi kedua hewan yang dikawin silangkan itu. Gimana? Unik kan?